Elutähtsaid teenuseid pakkuvad ettevõtted jagasid Ülemiste veepuhastusjaama 95. aastapäevale pühendatud konverentsil Puhta veepäev. Kogemusi ja mõtteid, kuidas pakkuda järjepidevat teenus ka kriiside ajal kõrge energiahinna ja keskkonna jalajälje valguses. Aktsiaseltsil Tallinna Vesi on kokku 3 miljonit tarbijat ja konkreetsed kriisiplaanid probleemide lahendamiseks on olemas. Küll on aga suurim eesmärk Tallinna veel toota tulevikus endale ise energiat. Ühel hetkel me soovime olla kindlasti sõltumatud, aga see protsess võtab aega. Tallinna Vesi on ettevõte, kes kasutab hästi palju loodusressurssi. Selleks, et seda vett töödelda, on vaja kindlasti kasutada hästi palju ka energiat. Meie selline esimene samm on selline, et umbes 30% sellest energiast, mida me kasutame kõige mahukamas reovee puhastusprotsessis, meie saame ise toota reopuhastusjaamas sellest biogaasist, mida me toodame siis puhastatud reovest. Ka Tallinna kaugküttega varustaja aktsiaselts Utilitas Tallinn juht Robert Kitt toob välja, et mida kiiremini teha ära kütuse pööre kohalikule taastuvale ressursile, seda turvalisemalt saab meie tarbijaid tunda. Samas suunas on Utilitas ka liikumas. No näiteks selle loo ajal me oleme installeerinud Mustamäe koostootmisjaama teise astme suitsugaaside kondensaatori, mis on tootmisvahend, mis võimaldab võtta välja heitsoojust korstnasse minevalt suitsugaasilt. Ja tootmisseade, mis võimaldab siis korstnasse mineva veeauru temperatuuri alandada 50 graadit 20 ja kasutada seda soojust siis küttesüsteemis. Põhja-Eesti regionaalhaigla jaoks on kriisis edasi tegutsemise üks alus erinevad kriisiplaanid, kuid oluline märksõna on ka õppused, mis annavad tegeliku pildi võimekusest. Olgu kas või evakuatsiooniõppused, tulekahjuõppused, olgu kas või meditsiinilised õppused, seal kas mürgistusõppused, nii et neid õppuseid on tõesti siit sinna. Viimane õppus oli meil küberturveõppus, nii et me jätkame nendega. Kuid erinevate kriiside haldamisel mängivad suurt rolli ka kaasaegsed lahendused. Tallinna Vesi on investeerinud uude jääpesutehnoloogiasse, mis puhastab veetorustike keskkonda ja energiasäästvalt. Plaan on 5 aastaga uuel moel kõik Tallinna veetorustikud puhtaks pesta. Jää ikkagi füüsiliselt mõjutab selle torustiku sisemust ja see läbi puhastab selle ära. Nii et ma usun, et tallinlased tunnetavad seda konkreetselt vee kvaliteedis, vee paremas maitses. Tallinna ja Eesti õhk üldisemalt on 10 aasta jooksul puhtamaks muutunud. Seda kinnitab õhusaaste uuring, mis võrdles 2010. ja 2020. aasta õhupuhtust. Tallinn on puhtama õhu saavutanud nii jalgrattateede arendamise kui rohealade suurendamisega. Suures plaanis on Tallinna õhu puhtus võrreldav Skandinaavia linnadega. Enamiku näitajate poolest on siin õhk puhtam kui muudes Euroopa linnades. Tallinna puhul õhupuhtus ei olegi võib-olla see kõige suurem probleem. Kõige suurem mure on meil siin müra. Ja need kaks on muidugi tihedalt omavahel seotud. Ja need tegevused, mis me nende nii müra kui ka õhusaaste vähendamiseks teeme, on tegelikult väga sarnased ja nendega toimetame ka edaspidi. Me töötame juba aastakese ja tegelikult veelgi rohkem selleks, et edendada säästvaid liikumisviise, nii jalgsi kui rattarsõitmist, aga ka loomulikult ühistranspordil on väga oluline osakaal. Üldiselt mõjutab inimeste tervist ja õhu kvaliteeti kõige rohkem kohtküte, ehk ahjuküttega majad. Tallinnas on siiski suurim liiklussaaste mõju. 10 aasta võrdluses on asi Tallinnas paranenud 1/3 võrra. Tervisemõju kaotatud eluaastatena on vähenenud 29%. Mida me kõige rohkem tervisuuringutes kasutame, on ühelt poolt sellised väikesed osakesed. Natuke suuremad on siis peenosakesed. Ja siis natuke väiksemad on eriti peened osakesed. Neid on siis ütleme kõige rohkem seostatud erinevate tervisemõjudega. Kui nad tulevad näiteks auto sumbutist välja või nad tulevad välja siis ka näiteks kuskilt küttekoldest enne korstnast, siis nad on algselt näinud mõne või siis mõne 10 nanomeetri suurused. Tallinnas on 3 õhumõõtejaama. Nendega on meie õhku seiratud juba ligi 30 aastat. Pealinn jätkab kõigi valdkondadega, mis tagavad meie õhupuhtuse. Arhitektuurivõistlus Tallinna lauluväljaku ruumilise tervikvisiooni leidmiseks on ideekonkurss, mille võidutöö on aluseks lauluväljaku ala edasisel planeerimis- ja projekteerimistegevustel. Konkursi ülesanne ei ole pakkuda välja ehitiste eskiislahendust, vaid objektide põhimõttelist mahtu. Jätkuvalt lauluväljak peab teenindama
laulupeo kõike võimalike vajadusi. Aga tulevikus tuleb parendada funksionaalsust nii, et oleks mugav ja tore erinevaid üritusi korraldada. Tallinlased võiksid leida rohkem võimalusi igapäevaselt lauluväljakut külastada ja aega veeta nii suvel kui ka talvel. Võidutöö valis laiapõhjaline žürii, kuhu kuuluvad Tallinna linna, Kultuuriministeeriumi, Eesti Laulu- ja Tantsupeo Sihtasutuse, Eesti Arhitektide Liidu ja Eesti Maastiku Arhitektide Liidu esindajad. Linna partner võistluse korraldamisel on Eesti Arhitektide Liit. Võistluse auhinna fond on 43 000 eurot. Parimad tööd ning võidutöö tulevad esitlemisele 8. detsembril kell 11 lauluväljaku peahoones toimuval pidulikul tunnustussündmusel. Tallinn plaanib tuleval aastal rahastada filmilinnaku esimese stuudio ehitamist. Filmilinnak võiks valmida 2024. aastaks. Praegu on tulevase filmilinnaku alal Paljassaare 17 rendipinnad. Kas aga filmilinnak tasub ennast ka ära? Kindlasti, kui ta on ka siis riigi poolt rahastatud kultuurkapitali kaudu, siis loodetavasti saabuvad ka kokkulepped sellised, et Eesti filmitegijatele jääb siin piisavalt võimalust ka koha peal teha ja tegelikult tuua just siia ka välismaised produktsioone, mis annab lisavõimalusi meie filmiprofessionaalidele ka siin teha sellised asju, mida varem ei ole olnud võimalik. Hetkel luuakse Eestis filme tehes sisevõteteks sageli just ajutisi paviljone või angaare. See on aga aeganõudev ning ei anna alati soovitud tulemust. Näiteks Oscarile kandideerinud Võta või jäta stseenid filmiti kahetoalises korteris. Filmilinnak muudaks aga paljut. Sinna paigutada ära 50-100 pealine meeskond, väga keeruline. Kui ma teeksin seda stuudios, siis me ehitame selle kahetoalise korteri sedasi, et kõik seinad on eemaldatavad. Lõpptulemus välja näeb ta ikka kahetoalise korten, aga mul on võimalik ülevalt valgustada, akendest valgustada, seinu eemaldada, teha need seinad täpselt nii kõverad või sirged või rohelised või punased, kui vaja on. Ja teine probleem, mida me stuudioga tegelikult lahendame, on see, et hooajalisus. Et praegu me saame ikkagi neid filmida kas siis kevadel, suvel ja natuke sügisel, talvel ainult välisvõtteid lumega, aga nüüd me saame tõepoolest siis need sisevõtted teha korralikus ruumis ja aastaringsed. Sel aastal on Piparkoogi maania fookuses arhitektuur. Disaini ja arhitektuuri galeriis Pärnumaantee 6 asuval näitusel saab näha Piparkoogist ehitatud Kõppu tuletorni, Pirita kloostri varemeid, Mustamäe 6. Mikrorajooni, Eiffeli torni ja palju muud. Meie ideede leidmine on niimoodi, kuna me teeme mitmekesi koos, oleme kõik ühe kursuse üliõpilased arhitektuuri lõpetanud, siis me tegelikult tihti vaidleme väga-väga pikalt, millise objekti me valime ja teeme. Seekord võitis enam-vähem konsensusega Kõppu tuletorn. Aga minu isiklik vaade on see, et Hiium on väga armas koht mulle. Lisaks ka fantaasiaarhitektuuri, nagu hooli liikuvat kindlust ja püramiide tõstvat kraanat. Värske Pätsi monument saab asuda tõtt vaatama Piparkoogist Leonhard Lapini peaga ja näha saab ka hiigel suurt soovide seina. Müüri idee tuli sellest, et läbi ajaloo on igasugused müürid meid ümbritsenud. On olnud Berliini müürid, Igna müürid ja eriti linnadele müürid ümber. Et müür on just kui nagu miski, mis siin kaitseb ja samas on see ka miski, mis nagu hoiab siit eemal nagu väljaspoolt. Siit idee tuligi teha nagu lõbusam müür, et nagu iga ühe nagu soovida müür. Väljapaneku valmimiseks kulus 300 kilogrammi piparkoogid ainast. Ja meeletus koguses entusiasmi, hulle ideid ja öiseid küpsetustunde. Piparkoogi maania toimub Tallinnas 17. aastat. Näitusel saab anda oma hääle aasta piparkoogi ehitise poolt ja lihvida oma piparkoogi valmistamise oskusi töötubades. Näitus on avatud 1. detsembrist 7. jaanuarini iga päev kella 11.18.